Aujourd'hui, notre volonté de construire une nouvelle France en construisant sa 6e République est en continuité de cette pensée fondamentale exprimée par le grand Jaurès. La démocratie politique se résume en une idée centrale, ou encore une idée unique, la souveraineté politique du peuple. Dans le passé, il a fallu souvent que la France traverse de grandes épreuves pour se montrer ensuite capable de se ressaisir. C'est souvent par le tumulte et le fracas que tout s'est brisé et que tout fut ensuite à reconstruire. Nous lui proposons cette fois-ci un grand et profond changement radical, acquis tranquillement, pacifiquement, démocratiquement, par la délibération collective d'une assemblée constituée de membres élus ou bien tirés au sort parmi les Français. Ô toi, mon peuple, il faut que tu changes tout si tu ne veux pas que tout change contre toi. Il faut faire cette révolution citoyenne si vous ne voulez pas subir un coup d'État ethnique ou un coup d'État financier, ou les deux à la fois. C'est donc à lui, à vous, d'opérer la séparation radicale de l'État, de la démocratie, de nos devoirs d'humanité d'une part, d'avec l'argent d'autre part. Les gens, écoutez, c'est maintenant qu'il faut montrer ce que vaut le peuple souverain. Il faut que les bulletins de vote donnent le coup de balai qui les fasse, tous sans exception, dégager. Il y a un nouveau mot d'ordre qui est né après résistance. C'est dégagé. Dégagé pour que soient abolis les privilèges de la finance, ceux de la caste insolente qui occupe tous les pouvoirs et se les répartit, ceux de la monarchie présidentielle et de toutes les suites dorées du capital. Voyez grand, peuple français, voyez grand pour votre patrie. Vous ne le ferez jamais si bien qu'en lisant les poètes qui ont chanté la France et qui vous aident, vous autres, nous autres en particulier. J'achève mon propos, moi aussi, avec Victor Hugo. Je vous offre ce texte comme un message personnel pour toujours et comme signal de la gratitude que j'éprouve à cet instant, comme à tant d'autres auparavant, pour l'honneur que vous m'avez fait de me désigner comme votre porte-parole. Qu'à travers moi, chaque petite Française, chaque petit Français
surtout s'il vient de loin. Sache qu'il n'est plus grand cœur que celui de ce pays, qu'il n'est pas vrai qu'il se soit voué à la haine et qu'il est toujours disponible pour la main tendue, le secours, la protection mutuelle, la joie, le bonheur d'être ensemble. Allez, parle Victor Hugo. Aujourd'hui, pour toute la terre, la France s'appelle révolution. Et désormais, ce mot révolution sera le nom de la civilisation jusqu'à ce qu'il soit remplacé par le mot harmonie. Harmonie comme ce fit que nous avons choisi pour symboliser qui nous sommes à cette heure dans l'histoire. Révolution! Oui, dit Victor Hugo, tous tant que nous sommes, grands et petits, puissants et méconnus, illustres et obscurs, dans toutes nos œuvres, bonnes ou mauvaises, quelles qu'elles soient, poèmes, drames, romans, histoires, philosophie, à la tribune des assemblées comme devant les foules du théâtre, comme dans le recueillement des solitudes. Oui, pour tout, oui, toujours, oui, pour combattre les violences et les impostures, oui, pour réhabiliter, les lapider et les accabler, oui, pour conclure logiquement et marcher droit, oui, pour consoler, oui, pour secourir, oui, pour relever, pour encourager, pour enseigner, oui, pour penser en attendant qu'on guérisse, oui, pour transformer la charité en fraternité, l'aumône en assistance, la fainéantise en travail, l'oisiveté en utilité, l'iniquité en justice, la populace en peuple, la canaille en nation, les nations en humanité, la guerre en amour, le préjugé en examen, les frontières en soudure, les limites en ouverture, les ornières en rail, les sacristies en temple, l'instinct du mal en volonté de bien, la vie en droit, les rois en hommes. Oui, pour ôter des religions l'enfer et des sociétés le bagne. Oui, pour être frère du misérable, du serf, du fellah, du prolétaire, du déshérité, de l'exploité, du trahi, du vaincu, de l'enchaîné, du sacrifié, du forçat, de l'ignorant, du sauvage, de l'esclave, du nègre, du condamné et du damné. Oui, nous sommes des fils, République. Le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans nos campagnes mugir ces féroces soldats qui viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils, nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, cassons impurs,
tes défenseurs, combats avec tes défenseurs, sous nos drapeaux, que la victoire accourt à nos mâles accents, que nos ennemis expirants voient ton triomphe et notre gloire. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Parfois qu'au motif que je me présente devant tous, j'aurais oublié d'où je viens et qui je suis, et quelle est ma patrie dans le temps. Alors ce jour anniversaire de la Commune de Paris, c'est à nous maintenant, pour ceux qui la connaissent, d'entonner à la mémoire des nôtres, morts pour la liberté, l'Internationale. Debout les damnés de la terre, debout les damnés de la faim, la raison dans nos terres, c'est l'illusion de la fin, du passé faisons table rase, tous les soirs, debout, debout, le monde va changer de race, le sommes soyons tous, c'est la lutte finale, ouvrons-nous et demain, l'Internationale sera le genre humain, c'est la lutte finale, ouvrons-nous et demain, l'Internationale. Que chacun d'entre nous fasse ce qu'il a à faire. Pour ma part, je prendrai de tout mon cœur et de toutes mes forces la part de tâche qui m'est dévolue. Et je compte bien que chacun d'entre vous en fasse autant. Vive la République, vive la France! Eh ben les insoumis, qui c'est pas du joli ça?